Мин Марков Виктор Филиппович диэммин, Таатта улууһун Игидэй нэһилиэгин олохтооҕобун, 66 саастаахпын, 30 сүөһүнү көрөн олоробун, сүүһүнэн куурусса баар. Саҥа дьылга диэри кыстыыр оттон үс ый сиэтэр оппун атыылаһан аҕалтаран туруорабын. Карманы ылабын кууруссаҕа. Кууруссалар Ылар гиччим ыттыллар. Саҥа дьыллааҕы күннэргэ холобура күҥҥэ сүүрбэччэ буолар, сайыҥҥылыы. Билигин буолугардаах дьэ ити аныгы ыарыы, аатырар ыарыы кэлбитигэр адьас тугу эрэ хайаан да таһырдьа сылдьыахха наада, күнү быһа хамсааһыҥҥа сылдьыахха наада, дьарыктаах буолуохха наада дии саныыбын. Ону хахайынан олохтоохторо мээнэ бэйдиэ да сылдьар дьоннор бары өйдүөхтэрэ, табатык өйдүөхтэрэ. Биир-икки сүөһүнү даҕаны, үс да сүөһүнү көрөн таһырдьа дьарык гынаҥын сырдахына, мин санаабар бу аныгы аатырар ыарыыга төрүт бэриниэххит суоҕа дии саныыбын. Уҥа баран улааһына уже барыта саҕаланна. Алта торбоһу улаатыннараммын, быйыл сайыннааҕы торбосторбун 15 тыһыынчаҕа барыларын батардым, тоҕуһун тыһыынчаны киллэрдим. Ол тоҕуһун тыһыынчанан отторун ылабын, кармааларын ылабын, сайыҥҥы үүт хаччыта от атыытыгар барар. Биир халааты оттообоппун, барытын атыылаһан ылабын. Кармаана, оту, иннинэн ол торбостор атыылара эмиэ оннук окко барыаҕа. Күнү быһа манна бу сарсыарда түөккэ турбутум уонна бу манна сылдьабын. Бу уже уоҥҥа уон бииргэ уже эбиэт буолар. Икки чаастан уже киэһээҥҥи сүөһү уулааһына киллэриитэ аһылыга буолар. Күн адьас биллибэт. Саҥа дьылга диэри олох наһаа түргэнник бириэмэ бүтэ аалар. Онтон биирдэ өйдөммүтүм восьмой март буолан буотук күн уһууругар тиийбит буолан сыл таххан хаалабыт. Инньэ гынан үлэлээбэккэ сылдьар дьоннор, мээнэ тэрилтэлэрэ эстибит дьоннор түөһүтэ иитин, кууруссата иитин, сибиинньэтэ иитин диэн ыҥырабын. Дьарыктаах буолуоххут, күнү быһа таһырдьа сылдьыаххыт, маннык буотун сыгынньаан да кэриэтэ таһырдьа кыстааҥҥыт, аныгы ыарыыга төрүт бэриниэххит суоҕа. Бары доруобай буолун, ыарыыга төрүт бэринимэн, тугу эмэ булан хайаан да дьарыктанын, таһырдьа сылдьын. Үҥкүүн туһун. Алта уон алтан буолла даҕаны, билигин даҕаны кулуупка киэһэ аайы бэлэмнэниигэ үҥкүүлүүбүт, бааннай үҥкүүлүүбүт, концерга кыттабыт, фестивальга кыттабын, байааннан ырыаҕа даҕаны ыллыыбын. Адьас күн соло суох. Күнү быһа бааһа бу Куобахай диэн бааһынай хаһаайыстыба. Онно ол бу иккиэн үлэтэ суох бу ыалым оҕотунаан кинини кытыннаран кини сүөһүтүн манна үс сүөһүнү көрөн киниэхэ эмиэ дьарык, миэхэ эмиэ көмө курдук Инньэ гынан маннык кыстыыбыт. Олох холобур суох. Доруобай буолун, олох ыалдьыман, дьарыктаах буолун.